Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruac ɛmɛ ruac mi ca lat gua̱a̱th mi ca ŋa̱r ca jɛ ŋa̱thin kɛ kui̱ Naath Based Talent Award rɛy wec kä South Sudan. Ca ŋa̱r mi ca jɛ ŋa̱r kä tëëkɛ nɛy ti tekɛ luth kiɛ nɛy ti ca ka̱m luth ti ci wä thi̱n rɛy ŋa̱r kɛn mɔ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl inɔnɔ. Ti ŋuan dɔ̱ŋ ci ben kä kɔn wanɛ mɛ. The Honorable Shankol Bishop, Chairperson of Economic Cluster and Committee on Finance and Economic Planning, Parliament of South Sudan, dee recognize kɛ tha̱a̱ŋ na ci ben kɛ jɛ. Jɛn guest of honor of the day. Dee ram ɛ rɛw dee wur mi Honorable Gɔaa Gordon Yien, First Deputy Press in the Office of the First Vice President in the Republic of South Sudan. Dee acknowledge kɛ tha̱a̱ŋ na ci ben kɛ jɛ. Dee rɔ rɛdiɛn, General Gordon Yien, Brigadier General Yien for National Prison Services, Republic of South Sudan, gua̱ndan, cɛ ben cɛ bä go̱r ɔ puc ɣän ɛmɛ bä a tɛn kɔn kɛl. Dee Gatluak Kuäär ram mi naan kä biɛy kɛɛliw, dee acknowledge kɛ tha̱a̱ŋ na ci ben ɛ wanɛ mɛ kɔn kɛl ɛ wanɛ. Dee CEO bita kiɛ Executive Director of African Indigenous Women Empowerment, ni Ruth James Nyelen, dee acknowledge nyɔk. Dee ner rɛwdɛ kiɛ ner diɔ̱kdiɛn, dee wä kä all CEO of the Naath Company, including Miss Naath South Sudan, Bede Fajen, Miss Jikäny, Miss Latjor, without forgetting the chairperson of Jikäny Youth Association. Dee dee kɛ ner kɛ la buɔdɛ kɛ tha̱a̱ŋ na ci bɛ kɛ kɛl wanɛ. Kä dee ner rɛwdɛ, dee wä kä CEO bita Miss Gawar Bede Fajen. Kä dee wä kä all queens of Naath community. Mi ŋi̱i̱c yɛ ji̱ queen wanɛ mi tɛkɛ event mi ci wun kä ti gɔl a lɛr kɔn kɔn wäri, dee rɔ kam nhial nɛ inɛn a di̱t ri kɔn kɛlɛ. Miss Naath, Miss Gawar, any miss concerning Naath community. Mi ti wanɛ mɔ, wa lɔŋ dee rɛ jiɛc, dee rɛ na ner. Mi cäŋ la ni ɣɔɔ ɣa̱a̱c ɣa̱a̱n ŋänɛn, yɛn ŋänɛn. Ner kɛ jiɛc rɔɔdu. If you know that you have, yes, the crown, please stand up for 1 minute. If you know that you have, yes, this is Mister Jikäny South Sudan, first runner up. This is also Miss Jikäny and all those, Miss Peace, Miss Naath, Miss Bentiu, which is the whole land of Naath community. Ci lɔc ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ, kɛ ta̱a̱ nan ci ben yɛ wanɛ. Walɛ, cä ŋaradan, mɛ kurɛ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä kɔn Nuɔri, mi cɔal ɛ Naath Best Talent Award. Ɛ Naath Best Talent Award ɛmɛ, la kua wän raan kɛ mɛ nan rɛl rɛ. Whether you are a best politician, best vice president, best artist, best comedian, ɛ Microsoft Award bi jɛ cɛr kɛ pɛtdɛ. Ɛ jɛn guut kä ŋa̱rä kɔn la ŋa̱rä kɔn kɔn nɛy ti naath ɛn wanɛ. Ɛn derɛ patit mi nhɔk yɛn ɛ guic yɛn ɛ ko̱o̱r ruac mi gɔaa lɔ̱ŋ derɛ ɛn pat kɛ 1 minute. Excellent. Without forgetting the guest artist for Naath Best Talent Award. Gɛn cɛ bi la ni kɛ lɔŋ wan kɛ lɔŋ. Ŋa̱c kɛ rɔ wan bä tɛtɛ ibol diɛl wanɔ. Ci lɔcɛ tɛl kɛ ta̱a̱ nan ci ben jɛ wanɔ. Ŋäcnɛ ko Naath community cɛ bi la pek diɛn nɛmɛ kɛ kɔm ti kɛ thiaŋ dämɛ. Tha̱a̱ŋ kiɛn bikɛ wee ben. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ŋa̱n cɛ wä bär. Thɛl mi ɛ lat kua ŋi̱i̱c ni nɛ kɔn kɔn ci ben wanɔ kɔn kɛl walɛ. Thank you so much. Ciɛ lɛ Cala Martin. Jɛn CEO bita company. Ci lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcɛ tɛth. Tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kuäär, cäŋ mi ɛ lar kɔn nɛ nyɛn gua̱a̱dɛ, banɛ guɔ̱ɔ̱rä jɛ. Ro̱ŋ ɛ bä kä run kɛ muɔlä, lɛ tekɛ nuɔrä mɛ jiɛc rɔɔdɛ mɛ lär mɛ bärnac mɛ di̱t mɛ yɛn. Kɔn ti di lan ni ti cikɛ thiaŋ kɛ nyin mal lɛ kä kɔn. Kɔ banɛ te mal, tuɔkɛ kɛ nyin lär te yɛn. Kɔ amɛ ci bum ni mal rɛy tekä. Gua, jɛn dan iliŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ci Naath Best Talent Award ca jɛ ŋa̱r ɛ wec kä Juba. Ci Nuɔrä ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ, cikɛ wä thi̱n, musician ni kiɛ ji̱ wɛɛni, Naath tin kɔn tin balaŋ gua̱a̱ri, balaŋ dhɔli, politician ni, cu mɛni Naath tin kɔn kap kɛ dec ni diaal kɔn tin te rɛy wec Kä South Sudan nath in kɔn bum ɛlɔ̱ŋ. Ci ri̱w nɛn ti ŋuan cikɛ wen wi̱ni. Ko ba ŋa̱r dan ŋa̱r kɛ, ba jɛ wä ŋa̱r kɛɛl. Kiɛ bi lɔcdiɛn ba wä tɛth kɛɛl kiɛ ba wä wɛɛt ɛn ba thop. Kä nath in kɔn ti ci lɛt bum rɛy run, ba jɛ wä guic. Kiɛ ba jɛ wä thop ɛn wi̱ni. Nɛmɛ ɛ ɣöö ba nath in kɔn ti lɛt bum ba kɛ ŋic rɛy wec. Ti la gaat Nuɔri, ɛ kɛl mi gua kɛ kui̱ wä nhiam kɛ kiɛ kɛ kui̱ cuɔp. Kä ciaŋ Nuɔri mɛn da̱a̱n wä naathin. Ɛ jɛn gua̱th da̱a̱n dee ruacdan dee rɛ pek thi̱n mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr tin kɔn tin liɛŋkɛ kɛ thoŋ nɛy ti naath dee kɛn ɣöö gua̱th tin kɔ̱kiɛn. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nath in kɔn guɔ̱r kɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö bi yɛn lɛr in kɔn bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ nath bi yɛn ka liŋ agɔaa. Cu jɛ pär wec ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ. Kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin go̱r kɔn kɛ, dee kɛn cup gua̱n in kɔn wä kɛ thi̱n. Nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö dee ti diaal dee kɛ lat kɛ thok naath kiɛ dee kɛ guɔ̱r kɛ thok nɛy ti naath. Kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛn ŋa̱c ɣöö kɛn ti kɛn kɛ lua̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti kɔn kɛ gua̱r balaŋ, kä ti kɔn kɛ dhɔl balaŋ, kä ti kɔn kɛ kua̱r buɔ̱m buɔ̱m, kä ti kɔn kɛ di̱ny ti buɔ̱m buɔ̱m kɔn i̱ ti naath. Mɛn wecdan bä a wec mi buɔ̱m buɔ̱m, mi go̱r ɣöö ba jɛ rialikä nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m tin kɔn ti rɛydɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɣöö kɛn i̱ diaal a tɔ̱ kɛ naath kɔn ci wä. Kä Naath Best Talent Award mɛn da̱a̱n ca la̱r rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ nɛn ti naath. Ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r jɛn bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛri kɛ thok nɛn ti naath dee kɛn gua̱th tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi